Mwa, Michel Chiffon, mo dan sirkonskripsion nimero 1, mo vinn depoz mo kandidatir e mo kandidatir inn rezete, parski mo pa'nn deklar kominote, seki returning officer inn anons mwa aster la. E mo anvi zis dir ki zordi se enn zour bien tris, parski sa gouvernman sortan la, li'nn asasinn lademokrasi, ek li ena tou pre pou apel so lalians, Lalians Morisien, me li'nn asasinn lademokrasi, parski bann sitwayin morisien, bann dimoun ki dir ki zot Morisien, zot pa kapav poz kandida. Donk, nou enn zour bien tris, e seki nou anvi, mwa, personelman, mo anvi dir bann sitwayin, sirtou bann zenn, al vote e donn enn koreksion tou seki asasinn lademokrasi, ki apel zot Lalians Morisien, me anfet, zot pa dakor avek demokrasi, zot pa dakor avek morisianis. Donk, bann zenn, zot kone ki zot bizin fer dan sa eleksion la. Mersi. Zot ti dir an konferans de pres ki zot pe anvizaz pou konteste rezilta de sa skritin la, e la, ki zot pans pou fer la? Eski zot ti... Ben, nou ena enn lekip legal ki pe travay lor sa size la, lor sa posibilite la. E nou zis dir ki, wi, sa enn reze kandidatir la, nou pou konteste li biento, kikfwa dan de zour, nou pou al Lakour Siprem. Me osi, nou ena le constitutional case, ki bizin pa bliye, ki pou repran le 28. Malerezman, li pa kapav inn pran avan le 22. Lakour Siprem ti anvi donn enn zizman ase vit pou ki pena reze kandidatir. Me Leta, savedir Pravind Jugnauth, inn donn lord State Law Office e ESC, Komision Elektoral, zot inn fer tou dan Lakour Siprem pou met bann baraz, e se seki le sef ziz inn servi, se le mo hurdles dan Lakour Siprem, pou dir ki bannla pe met telman hurdles dan sa case la, ki pa pou kapav donn enn zizman avan le 22, e se pou sa ki nou kandidatir zordi li rezete. Right? Donk, se enn krim kont lademokrasi, e Pravind Jugnauth ki bizin asim sa konsekans la. Pou zot, se pa enn eleksion free and fair? Li pa free and fair si ou ena enn eleksion ki inpoz lor dimoun ki li bizin klas li dan enn kominote ou X kominote, e li rezet kandidatir enn sitwayin. Moris, li enn pei indepandan, li enn pei ki vinn enn repiblik, e enn repiblik, li rekonet bann sitwayin, li pa rekonet bann tribi. La république des tribus n'existe pas. Sa pa existe dan okenn pei. Zis Moris ki fer sa. E kan Pravind Jugnauth inn fer sa, li osi pe anpes enn lot lafors, enn lot vizion dan parlman. Dan enn serten sans, zot per lafors Rezistans la tou. Parski kan ou al get seki inn deroule an 2014, kan ti ena mini amannman, kan Rezistans inn kapav poz kandida, ou pou trouv lafors Rezistans la, nou zis deryer sa de gro blok la. Donk, oblize blok lafors la, kit a sanz sistem la apre. Me pou sa enn eleksion la, zot bizin blok lafors Rezistans. Me, samem ki nou pe dir, bann zenn, bann sitwayin ki intelizan, bann sitwayin progresis, zot bizin sanksionn Pravind Jugnauth. Le sif, pou nou kone ki kote ki nou pou ete, lor ki nimero, me sinon, nou pe ale, me nou espere ki, koumadir, tou dimoun, koumadir, dan nimero 1, kolabore avek nou, ki, koumadir, nou resi amenn enn travay ki, koumadir, ki zame personn inn fer, me nou pou avans delavan avek sa, ki, koumadir, nimero 1 resi sort ladan. Dan nou problem ki, koumadir, bann zafer ki nou ena, me nou kapav rezoud inpe nou problem. Ki zot bann propozision pou nimero 1? Anfin, bann propozision, li vinn boukou. Me nou pe atann aster ki, koumadir, ki nou resi, koumadir, rantre pou nou kapav fer boukou kiksoz atraver dan nimero 1 mem. Me nou ena boukou vizion ki, koumadir, kouma nou lider pe dir, me nou pe atann ki, koumadir, nou rantre pou nou kapav fer nou bann kiksoz ki nou pe bizin pou fer. Boukou vizion, boukou kiksoz nou osi nou ena pou fer. Me nou atann ki, koumadir, lepiblik konpran nou dan nimero 1, tou bann frer, bann ser, me zot deza konn mwa dayer, me mo espere ki nou mars ansam, lame dan lame, ki, koumadir, mo gagn omwin enn vot avek zot, e nou solider, e mwa ek mo frer, e nou mars ansam, e lame dan lame, pou nou resi avans sa pei la. Se premie fwa ki ou poz kandida? Premie fwa. Wi, se la premie fwa. Eski zot bann abitan di nimero 1? Abitan di nimero 1. Eski ou'nn gagn lokazio sir enn sirkonskripsion pou konn inpe doleans bann abitan, ki bann pli gro problem ki zot fer fas isi? Anfet, mo deza dan nimero 1, me mo deza enn sofer taxi, mo deza kone ki problem ki ena, ki pena, anfet, ki bann problem ki deza la, ki existe, me si mo eli, be, petet ki mo kapav fer rezoud sa bann problem la, parski ena boukou mem dimoun ki mizer dan Cassis, dan nimero 1 mem, parski mo roul boukou, Pointe aux Sables, partou. Me ena boukou dimoun ki ankor pe bizin politisien, me ena politisien ki pa pe trouv zot. Malgre ki, kouma dir, ena minis ki la, me zot ena tap laport, me mwa, mo bos avek bann dimoun koumsa, me mo finn trouve ki, kouma dir, pa nanye. Me se deza zot mizer, me selman mo ti pou kontan ki, kouma dir, mo reysi, mo kapav ed zot ki, kouma dir, dan zot problem ki zot ete, mo reysi tir zot. Pourquoi le Parti Malin ? Pourquoi le Parti Malin ? Anfet, le Parti Malin, mo'nn swazir li, be, parski mo'nn trouve ki, kouma dir, avek enn sertenn letan ki li la, me mo pe anvi ki, kouma dir, vreman, ki sa vizion la ki lider ena, me ki sa reysi realize. Ou'nn servi boukou lemo vizion. Ki vizion le Parti Malin ena, nimero 1, e dan lepei an partikilie? Anfet, vizion, ena boukou dimoun mizer ki nou pe anvi, kouma dir, rezoud zot problem. Premie dabor, nou bizin get bann dimoun mizer avan, pou rezoud zot problem. Apre sa, boukou vizion ki vinn par deryer, kouma linfrastriktir, tou bann zafer ki pou monte, sa li vinn par deryer, me priorite se bann dimoun ki pe bien bizin enn soutien, enn minis, kouma nou dir, enn soutien, enn kikenn ki kapav get zot, ki vremem kan pe tap laport la, vreman zot la. Se sa nou vizion la, premie vizion ki nou ena. Me apre, li pou vinn par deryer, seki nou pe panse, seki nou pe trouve, me sa, li pou vinn a lavenir. Mo bizin felisit bann ofisie de la Komision Elektoral ki fer zot travay dan enn fason. Zot pran boukou letan, me se pou enn rezon, se ki zot verifie tou dokiman e ki tou pas bien. La grander d'enn pei, se so komision elektoral. Si dimoun ena dout lor enn komision elektoral, la enn problem la sa. Donk, nou ena lasans ki nou ena enn bon komiser elektoral e nou ena bann fonksioner ki vremem profesionel. Kouma lakanpagn pe pase o nimero 1? Tre bien. Bon, kone mo deza dan nimero 1 depi ase lontan. Donk, tre bien. E mo mesaz li touzour lemem. Se mwa ek mo de kamarad, se ki servi la sirkonskripsion. E nou servi li bien. Bann dimoun dan nimero 1, zot gagn petet 50 an, 40 an, zot gagn tou kalite parti. Zot donn lasans a bann parti la, zot fer dimoun vinn minis, vinn depite. E zot trouv le rezilta. Limaz de la sirkonskripsion mem, li reflekte bann politisien ki zot finn gagne. E nou, nou demann enn sanzman. E enn bann rezon ki fer mo al dan Reform Party, se ki zisteman Reform Party, se enn bann parti ki pe propoz bann sanzman fondamantal dan bann zafer katimini, katimini. Mo pa kapav anpes mo nom et sirkile, me mo rapel ou ki mo'nn travay avek enn minis MSM, me mo pa ti MSM. Enn dimoun, ou kone kan li dan MSM, kan li dan komite santral MSM, kan li dan biro politik, mo ti enn attaché de presse enn minis. Mo ti peye par bann kontribiab, e personn pa kapav vinn pwint mwa ledwa, mo'nn fer mo travay korekteman. Mintnan, si MSM anvi met mwa, ok, si li pa anvi met mwa, pena okenn problem, me, ou kone, seval ki bizin bon, right? Zokey osi bizin bon. Pe inport ki parti, seki mo ti pe fer 6 mwa de sela, se servi dimoun dan sa sirkonskripsion. Reform Party donn mwa enn platform. E mo ader a so bann lide pou servi la sirkonskripsion, be mo pou fer li. E pa met zis lanfaz lor mwa, nou ena de kamarad, nou ena sel dan sa. Eski bann priorite pou nimero 1? Priorite pou la sirkonskripsion? Priorite, se et pros de bann dimoun. Ena dimoun zordi, be, mwa, mo enn transfiz. Wi, mo enn transfiz. Mo, parski mo enn sel parti, mwa, parti ti dimoun. E dan sa sirkonskripsion la, ou kapav gete kouma dimoun pe viv ladan. Sa mo dir ou. Mo parti, se parti ti dimoun. Ena lobi, mo'nn viktim enn lobi, mwa. Lobi ti dimoun ki mo viv, mwa. Se pou sa ki mo pe vinn dan nimero 1. E se pou sa ki mo'nn kit tou, mo pe poz kandida. Dan le nimero 1, ena kanmem souvan enn mank de devlopman. Eski zot inn pran sa an konsiderasion pandan zot kanpagn? Definitivman, mo'nn dir sa lor radio lot fwa la, be ou ti gagn, premierman, ou ti gagn sink depite. Ladan, ena inn al dan lopozision, ena inn sanz kouler, zot lager ant zot mem. Me normal pa pou ena devlopman. Nou a kelke met, nou kapav dir nou dan lakapital. Me get bann devlopman, get Site Richelieu, get Kan Firinga, get sa bann devlopman ki akote enn kapital. Mo bien kontan metro pe pase, me get akote Richelieu, akote, akote, zot trouv le devlopman. Donk, se enn sirkonskripsion ki finn et lese. Lontan, ti ena enn koze, we, nou ti dan lopozision, we, et cetera, lot, lot. Me la, 5 an, zot ti dan gouvernman. Ena enn problem lozman. Right? E madam Doreen Tirkori pe vinn rakont enn bann zistwar, mo'nn dir li, mwa, NEF, e misie Clive Geoffrey ki chairman NEF pou kandida dan sirkonskripsion la. San lakaz, zot pa'nn kapav konstrir dan 5 an. San lakaz. Apre, zot pe koz devlopman, zot kapav zize par zot. Bonjour, je m'appelle Karen Sarandif, je suis la députée leader du Parti Créole Mauricien. Ben voilà, le Parti Créole Mauricien, PKM, existe depuis quelques mois et on est très fiers de justement poser pour ces élections. Et ben, tout s'est bien passé pour l'instant et on va travailler encore plus dur pour pouvoir faire des avancements dans la circonscription et dans le pays. Je représente Jean-Noël Marie et Mervyn Anthony. Et nous sommes les trois candidats de la circonscription numéro 1. Vous êtes sorti de très loin, on m'a dit, pour venir poser. Effectivement, j'étais en Écosse pour les études. J'ai décidé justement de rejoindre le parti à sa création. Donc oui, je suis retournée juste pour essayer d'aider et de faire. Quels sont vos projets pour le numéro 1 ? Bon, comme on voit, il y a pas mal de choses à améliorer et à apporter au peuple, et pas juste une certaine communauté, mais toutes les communautés confondues. Donc, il y a les infrastructures pour la jeunesse, pour éviter de laisser les adolescents et la jeunesse de tomber dans le fléau, tel que la drogue. Aussi apporter un changement pour donner plus d'opportunités pour le travail aussi. Donc, ben, comme on dit, il faut faire partie des decision makers pour pouvoir justement faire un changement ou apporter notre contribution. Voilà. Il y a une ambiguïté quelque part sur le PKM. Est-ce que le PKM, c'est que pour une partie de la population, une communauté particulière, ou alors... En fait, on a appelé le parti PKM, Parti Créole Mauricien. Il n'y a pas de distinction pour la communauté créole, parce qu'on est un peuple multiculturel, donc on se dit créole des îles, créole afrodescendant ou juste créole mauricien, mais on est des Mauriciens, donc on se bat et on avance pour la totalité de la communauté. C'est pour ça qu'il y a le nom, il y a le mot mauricien à l'arrière. C'est pour juste faire savoir que le parti appartient à tout le monde, à tout le monde à Maurice, et non pas comme on peut croire que seulement pour la communauté créole. Mais non, c'est pas du tout le cas. Et on fait de notre mieux pour aider les discriminés, ceux qui sont face à l'injustice. Mais ça ne concerne pas seulement la communauté créole, mais toutes les parties composantes de la société mauricienne. Donc, quand on dit créole, ça ne veut pas forcément dire seulement la Seulement la communauté, non. Ça concerne tout le monde. Tous les Mauriciens en entier, sans distinction. Priorité pour la circonscription. La circonscription, bon, étant donné qu'on habite ici, enfin, depuis notre naissance, et on est conscient des réalités de la circonscription, on veut apporter notre contribution pour le développement concernant différents aspects de la circonscription, concernant les jeunes, que ce soit au niveau des infrastructures. Et comme vous pouvez constater, il y a beaucoup à faire. Hein, mais à travers le PKM, comme vous pouvez constater, il y a beaucoup de jeunes avec de nouvelles idées, hein, de nouvelles pensées. On veut essayer d'apporter notre expertise, hein, pour aider à refaire la circonscription qui demande définitivement un renouveau. Indépendant. Indépendant. Candidature net, Independent candidate, mo kandidatir finn et rezete e mo'nn pey 1500 roupi ki zot inn pran. Ek kandidatir inn rezete parski mo pa'nn deklar seki zot pe demann mwa deklare dan seksion 3, setadir apartenans a enn kominote. Dakor. E vwala. Se bon si zot... C'est la deuxième fois que vous... Se la deziem fwa ki mo partisip dan sa exersis la ek mo pe fer li apre 9 an, kouma dir, parski eleksion dernie, mo pa ti kandidat ek bann dimoun ki pa deklar zot kominote a sa lepok la ti kapav partisipe. Mo remersie zournalis e an mem tan mo reprezant 100% sitwayin, mo bann koleg. Nou a trwa dan nimero 1. Savedir nou ena trwa kandida dan nimero 1, mo espere ki nou mesaz pase, zot pou konpran ki ena sitwayin, 100% sitwayin ki pe amenn bann konba pou montre tou sa bann dimoun ki pe konserne dan set eleksion. Setadir nou, nou bann dimoun ki, on va dir, nou lor terin, nou lager, nou amenn nou bann sibzeksion, nou fer dimoun konpran ki nou bann dimoun, nou pa akapare. Ase ar bann MSM, MMM, PMSD e Paul Bérenger, tou sa bann dimoun ki finn ase 50 bann ane, nou pa kapav res trankil. Nou bizin lev nou lavwa, nou bizin fer dimoun konpran ki nou, bann 100% sitwayin, nou pe amenn bann sizestion e nou pe fer dimoun konpran ki inn ler pou sanz sa gouvernman la, inn ler pou aret avek tou sa bann magouy ki pe deroule la, akapare. Nou, enn bann Morisien, nou pa pou dakor ki dime apre dime, nou Lil Moris pa pou nou. Vwala, mo pas zot laparol, nou de kamarad. Mwa, Acharaj, mo vinn la pou lager lapar di gato ki pa'nn gagne, gato nasional, ki bann Ward 1 pa'nn gagne. E vwala, se tou. Subhash Harry. E mwa, mo poz enn tigit lor sa apartenans etnik la. Setadir, mo'nn form parti an 2010, mo ti poz kandida pou rezet mo kandidatir kan mo pa'nn ranpli seksion 5. An 2014, mo'nn gagn lokazion poz kandida. E la, set fwa si, se enn rekil ankor pou lademokrasi. Me mo'nn oblize met mwa, fou mwa dan sa poubel la, kot mo'nn deklar mo kominote popilasion zeneral. Se enn zafer infek ki mo'nn fer zordi e ki li bien grav pou lademokrasi. E mo'nn poz mwa kandida zordi pou denons tou sa bann linzistis ki pe fer la. Se sa mo bi prinsipal. Ek mwa, mo dir ki bizin fer enn demars pou fini avek sa zistwar kominalis. Se sa zordi, e ki petet dan apre demin, pou ena enn konferans de pres mo pou fer ek mo de kamarad, nou pou explike dan nimero 1 ki nou travay e pou Lil Moris osi an zeneral. Nou'nn travay ase, nou ena enn ti program, setadir pou 100% sitwayin. Nou ader sa, nou form parti dan 100% sitwayin, me pou sirkonskripsion nimero 1, nou pou etal li apre demin, pou dir kouma nou pou fer nou travay. Paster, Swirli nou fer okenn dimoun dan Port Louis pa pey tax. Tax pa fer peye. Nou kapav sa, dizon enn kare la, sakenn met so kontrakter, li netway sa bann salte la. Apar sa, pena fini. Mo dir kouma tou dimoun vote an kalm, pena pou lager, sakenn so parti, pena pou diskision, e zot tou bonn sans. Tou inn pas bien zordi? Wi. Premie fwa ki zot pe fer sa lexersis la? Mwa, premie fwa, li deziem fwa. Mwa, mo patron ti Anirudh Gajadhar. Aster li desede. Aster mo dan lot parti la. Yes. Ki zot proze inpe pou nimero 1? Proze sa, Apar sa tax la. Ah wi, apre, apar sa, bann ti dimoun, bann dimoun paralize, bizin ed zot, tousala, hein? Ti devlopman dan Port Louis, epi ena ta magazin, li gagn problem akoz sa metro leze la. E sirkilasion, pa gagn sirkilasion, me bann fer travay koum E bor lagar la, la, e pake dimoun pe bor bis, tousala. Koumadir, nou pa kont sa proze la, nou. Selman, ou bizin fer enn plas, enn pake komersan, enn pake komersan, inn bloke net la. Pa fer travay. Mwa, mo dan komersan laba, inn blok mwa net la, pa fer travay la. Fini. Nou anrezistre nou mintnan la, dan lekol Renganaden Seeneevassen pou lezeleksion di 9, pardon, 7 novam. Alor, se mintnan ki zafer la demare. Mintnan li kler, parski Paul ti dir, li touzour dir ki zafer la koumanse, tou pou kler apartir di Nomination Day. Azordi, se le Nomination Day. Donk, nou, nou tre konfian ki nou pe fer enn 3-0 dan sa sirkonskripsion la, parski nou finn prezan lor le terin depi 2014, depi toultan. Donk, nou lafors, se nou proksimite e nou kredibilite. Donk, nou, nou konfian, donk, ki nou pe ranport enn bel viktwar, enn 3-0, san apel dan sirkonskripsion nimero 1, e nou pe regagn nou bastion mov. Ki zot propoze? Ena de ansien MMM dan de lezot parti ki pou fas a zot, pou fer bann kafouyaz, pou trouv bann votan. Non, pena okenn kafouyaz de nou kote. Nou kone ki lapopilasion mintnan kondann san rezerv bann transfij. Donk nou, nou pe fer nou kanpagn trankil, nou pa pe pran zot kont, Nou pe fer nou kanpagn kouma bizin. Donk, dapre bann norm du MMM, dapre bann valer. Donk, nou pena pou pran kont bann adverser, bann transfij. Nou, nou kone ki tout lapopilasion, an zeneral, kondann san rezerv bann transfij. Donk, nou pena okenn linkietid pou fer lor la. Eski le MMM konfian ke apre les élections de 2014, kot le nimero 1 ti, kelke par, nepli enn bastion infranchisab du MMM, eski zot konfian? 2014, c'était un accident de parcours. Nou tou kone ki bann militan pa ti dakor avek lalians ki nou ti fer. Donk, me depi sa, donk, nou finn explike, donk bann militan inn retourne. Nou lafors, donk, kouma mo dir ou, se ki osi, nou pe al tousel dan sa eleksion la, kouma Paul, kouma parti, nou finn dir, zordi tou dimoun konpran. Li kler pou tou dimoun ki nou pe al tousel, e donk, avek leker kom sinbol. Donk, vwala. Ki bann proze zot ena pou le nimero 1? Ou kone, kan nou ti dan gouvernman, 2000, 2005, e mem kan nou ti an minisipalite, nou ti finn ena boukou, boukou infrastriktir, bann fasilite ki nou finn met sir pie. Me malerezman, depi 2005, bann infrastriktir la, donk, finn nepli fonksione. Nou pou fer an sort ki tou sa bann infrastriktir pou bann zenn, pou bann fam, bann trwaziem az, refonksione. E nou pou zwenn osi avek bann fors viv de bann landrwa, diferan landrwa, pou nou koz avek zot, travay an kolaborasion avek zot pou met sir pie bann nouvo proze. A ou konesans, ou ena, dan lepolis, zot travay inpe lor sa problematik de feminisid la, nou trouve pandan, la, ena senk madam, senk a sis madam ki mor. Nou pa'nn tann boukou le MMM koz lor sa. Eski zot ena enn proze lor la? Definitivman, nou ena enn proze lor la. Kouma ou kone, kan ti ena bann problem la, nou ti prepar enn candlelight ki nou ti pe organize, me malerezman, lapli inn fer, inn zwe o trouble-fête. Me nou, kouma ou kone, MMM, se le premie parti ki koz le feminism. Donk, personn pa pou vinn montre nou leson ladan. Donk, ke se swa dan lopozision ou o gouvernman, nou finn montre toultan ki nou travay pou le drwa de la fam. Mersi. Zero. Anfet, nou proze pou la sirkonskripsion, nou ena, depi mo tipti, nou grandi la, nou pa'nn trouv nanye ki'nn arive. Kan nou pe pase, ena bann dimoun dir mwa ki mo pou fer, me mo pe demande ki bann la inn fer. Pandan 40 bann lane, nanye, plis ki sa, personn pa'nn fer nanye, me nou la, nou pou sey ede, nou pou get enn kou, parski nou ena enn program, li pa pou servi nanye, plito seki nou ena pou fer, nou bizin fer li ansam avek popilasion. Met enn program devan dimoun, se pou nanye, sa se enn gaspiyaz. Program pena, parski toulezour lavi sanze, toulezour dimoun bizin debat. Me nou bizin kone ki bizin fer ansam avek dimoun, nou konstrir nou ti vilaz, nou ti lavil. Kouma inn pase sa? Mo sipoze premie fwa ou kandida, non? Non, non, sa fer deziem fwa mo kandida. Sa fer deziem fwa mo kandida, mo ti poz dan Orange. La, mo vinn poz dan mo landrwa ki mo'nn grandi. Wi. Ki bann proze inpe pou landrwa? Nou mank boukou, spor inn mor isi. Spor inn mor. Mo krwar isi la, apre 5, 6 an, pa trouv enn eta site mem. Nou nepli ena, nou perdi tou sa valer spor la. Nou pena nanye. Travay mem, nanye pa pe konstrir. Get sa lekol la, mem ankor parey. Bon, la, lekol la, lekol la, li ankor parey. Gro, gro trou, pe pouse partou. Pena nanye. Bien kontan sur lorganizasion e tou, sur le planning. Se bon. Lakanpagn dan nimero 1, kouma pe anonse? Lakanpagn dan nimero 1 pe pas tre, tre bien. Anfet, mwa, personelman, mo lor terin depi 14 mwa. E depi 14 mwa, nou trouv sa angouman de tout la sirkonskripsion nimero 1 pou vinn ver nou. Mo kapav dir ke nou pe al ver enn viktwar de 3-0, e sa, mo ti promet sa o Premie Minis depi 14 mwa de sela. E ou, antan ki enn ansienn du MMM osi, il faut le dire, ou bien kone ki le nimero 1, se kanmem koni pou et enn bastion du MMM, eski sa pa fer ou per? C'était un bastion mort, mais c'est plus. Right? Vous avez pu voir le congrès qu'on avait organisé semaine dernière. Ok, on avait eu plus de monde que lorsque MMM remportait 3-0. Et surtout, je dois préciser que c'était des personnes locales. On n'a pas emporté dans 20 circonscriptions pour faire venir grossir la foule. Voilà pourquoi je dis qu'on va vers une victoire 3-0 dans la circonscription. Le fait ki zot inn bizin deklar zot apartenans etnik pa poz problem a personn? Non, moi, ça me va, pas de problème. Mwa osi, sa me poz pa de problem. Donk, mo dwa dir, mwa osi, mo profite pou remersie tou lemonn. Deza, le Premie Minis ki fer nou konfians, li donn nou, fer nou kandida nimero 1. E kouma Dorine dir, se nou gagn enn akey vreman unbelievable, parski partou kot nou pe pase, malgre, kouma dir, ou mem, se enn bastion mov, me mo krwar le bon travay akonpli par les personnes avan nou, nou, Alain e tou leres, pou fer ki la sirkonskrision, mo kapav dir, inn tourn preske oranz. Donk, sa pe fasilit nou, avek le bilan di Premie Minis ki linn fer, be, nou konfian, nou konfian ki nou pe al ver enn viktwar ekrazan. Donk, mo remersie tou dimoun ki pe ed nou, anmemtan le sipor a tou seki donn nou, pou azordi nou la, e mo espere ki lakanpagn pou pas dan ladisiplinn. Mo profite osi invit tou nou bann votan, bann dimoun ki pe siport nou, de vote, fer vote dan ladisiplinn. Mo espere ki tou pou pas bien, trankil. Mersi boukou. Nilen, peut-être sur la question de l'appartenance ethnique, bon, c'est un sujet qui sa tous nou vreman. Eski ou ena enn zafer pou dir lor la? Bon, mo konba, nanye pa'nn sanze. E dayer, mo finn soumet enn let Returning Officer pou dir ki mo pe deklar mo lapartenans etnik under protest. E le konba pou kontigne, me dan enn lot fason. Donk, ansam avek le Premie Minis ek sa nouvo lekip ki pe pou akonpagn li dan le prosin manda. Donk nou, nou pe angaz nou pou amenn enn proze de reform kot nou pou deal avek tou sa bann kestion la. E mwa, personelman, se mo langazman ki mo pran devan lepep zordi, ki nou pou kontribie, mwa personelman pou kontribie de toutes mes forces pou ki mo bann lide pase dan sa proze de reform. Ki sa bann proze pou nimero 1? Ekoute, le manifes pou sorti biento, bon, nou kone, ena boukou de soz, il faut enn tipe pasians, me rasir zot, avek le devlopman ki'nn arive se de dernie zane, donk nou pena okenn dout ki pou ena pa mal de devlopman atraver lil, e sirtou nou kone ena enn gran proze ki nou pa kapav devwal tou mintnan, me pou ena enn tre gran proze pou dan sirkonskripsion nimero 1, e sa mo krwar pou profit enpe tou lemonn. Li pa pou lwin disi, me seki mo ena konpran, e donk mo krwar ki nou ena pa mal de soz a fer, e bon, mo konfian ki le devlopman pou kontigne, e nimero 1 pou gagn sa par. Ou okouran ki ena boukou de poches de pauvreté dan le nimero 1, e eski pandan sa 5 an la, pa ti ena boukou devlopman dan sa bann landrwa la? Kouma, eski se enn nouvo manda, kouma eski ou santi? Poches de pauvreté, nou pou konpran ki atraver laminisipalite, plis d'1 miliar inn investi dan diferan proze, sirkonskripsion nimero 1. Noumem a La Nef, mwa antan ki ex-direkter de La Nef, lintegrasion sosial, savedir boukou larzan inn investi an term led sosial, an term de mezon, omwin 30, 40 milion de roupi inn investi sou diferan proze, be mo krwar ki lavenir s'annonce encore plus belle, hein. Mo pa krwar ki nou pou aret enn trin omilie de semin. Mo krwar ki le progre pou vinn an vites gran V, e pou le nimero 1, ena plin de soz a venir. Se bon, nou fer lanrezistreman, ti gagn enn tipe konplikasion depar bann prosedir, me avek letan, tou inn pas korek. Donk, le SCP ena zis trwa kandida, a ma konesans? Wi, li kapav kat osi. Posibleman. Wi, nou pe fer enn katriem kandidatir a Grand Baie, Poudre d'Or. Wi, wi, mo pou kandida du Ralliement Citoyen pour la Patrie o nimero 1. Ki zot bann proze du SCP o nimero 1? E ena proze pou fer enn marse lokal, ena proze pou fer bann lespas ver, pou fer bann Morisien pran kont enn tipe plis lor lekolozi, e osi fer de sort ke bann antrepriz lokal kapav interese e promilge koumsi lapromosion, sirtou pou bann zenn ki expoze a ladrog, a tout sort de vis dan lanvironnman, ke zot kapav et anbose, donk zot kapav et bien ankadre. Wi, tou pas bien. Vous êtes ? Christine. Tou pas bien, ek se premie fwa ki ou pe Wi, premie fwa mo pe partisipe antan ki manm Lalit. Wi, parey, antan ki manm Lalit, wi, avek plezir. Pou la sirkonskripsion, ki zot, eski zot finn sir enn sirkonskripsion, zot Pardon ? Eski zot finn sir enn sirkonskripsion, eski zot pe anvizaz bann gran proze dan la sirkonskripsion? Wi, nou panse fer bann devlopman, parski antan ki bann kandida, momem, mo fer plantasion legim, mo ti a kontan ena plis devlopman, nou ouver travay plis devan, pou tou bann dimoun parey. Nou kone ki Lalit inn boukou fer sa zafer dapartenans etnik la, san vouloir et indiskre, ki zot inn swazir kouma kominote, parski tiraz, mo sipoze ti enn tiraz osor. Bon, Wi, me pou afis sa lor lafis, pou met sa lor lafis. Ki apartenans? Ki apartenans ou'nn mete? Ki relizion? JP. Ou met general population. E kifer zot interese koumsa, zot gagn enn plezir inpe obsenn ladan? On dirait kan nou fer enn tiraz osor koumsa, li pa par plezir sa. Li parski nou pa kapav prezant nou program okenn lot fason. Nou finn diskit li, nou'nn pran konsey legal, nou'nn fer li an 83. Nou ti krwar pou gagn enn reform elektoral. Pa'nn gagne. Nou'nn refer mem exersis an 87. Pa'nn gagn enn reform elektoral. Kot ena proporsionel ek enn mouvman antikominal ki permet ki tir sa kominalis la. Me dan 2000, nou'nn re bizin fer enn tiraz osor. Parski ou kone nou destin kot nou zwenn. Li enn destin parey kouma tiraz osor, kot nou ne, kot nou grandi, dan ki fami. Alor pou nou, li pa enn badinaz, li enn zafer serye, li pou afise taler, me nou pa trouv li vo lapenn pou met enn gran lanfaz lor la. Seki nou trouv inportan, se sa kominote dan konstitision. Li pa definir kouma dimoun krwar par enn prezize ordiner, hein. Li definir par ou way of life. Alor, si mo pran lor momem, parski li enn size delika, kouma ou'nn kone kan ou poz kestion, li pa bon mem, li zenan. Ek mwa, mo'nn grandi Sid Afrik, mo kone ki sa zenan. Dan Sid Afrik, pou kone ki kominote enn dimoun ete, dan apartheid, kone par ki zot ti definir? Way of life. Way of life. Dan Moris, dan konstitision, par ki li definir? Way of life. Me lerla mo bonom ki apel Ram Seegobin, sa koumadir enn kod. Lerla tou dimoun krwar zot konn so kominote. E zot tou krwar ki mwa, mo ena enn lot kominote. Me li ek mwa, nou ena, e mo kapav garanti zot, e li depi 40 an pase, nou ena mem way of life. Alor li kiksoz vremem absird. Alor nou, nou bizin fer sa pou ki nou kapav met divan nou program pou reform agrer. Kouma kamarad Sunita ki kandida isi pe dir, li dan domenn plantasion prodwi alimanter depi lontan. Nou ena gouvernman apre gouvernman ki met tou sibsid dan kann ek disik, tom direk dan pos tablisman. Kan disik so pri tonbe, zot pa dir malsans, misie, plant enn lot zafer. Zot met sibsid. Ala nou program, me pou nou kapav align kandida lor sa program la, ki nou bizin fer? Nou bizin met enn kominote dan sa ka, kominote arbitrer ek absird dan konstitision. Ek sel manier nou ena pou swazir enn, parski nou pa kapav fer li dan realite, se par tiraz osor. E li enn zafer ki bien, li bien inportan, parski get dan ka tou nou bann kandida, pou Christine, li enn dimoun ki nou konn li parski li'nn res dan enn lakaz lamiant depi li ne. Li dan bann mouvman ansam ek Lalit, Lalit nou'nn organize dan plizier site depi 2002. La nou ankor pe amenn sa lalit la. Me pou li poze, pou koz sa koze la, li oblize met enn kominote ek nou pa kontan sa. Roland Boussac, enn militan sindikal, ki'nn, koumadir, kree Cold Storage Workers Union. Li, li kontan dibout lor drwa, koumadir, pou avansman drwa travayer. Ankor enn fwa, pou nou program, nou bizin fer sa tiraz osor la. Alor pou nou, vremem, li enn zafer, li inportan ki nou fer li, me li pa inportan ki tiraz la ete. Sa li kapav petet banaliz enn aksion inportan. Nasional, a savoir Fabrice David, Jean-Claude Bolivier e Patrice Laurence, prosed a lexersis depoi kandidatir. Eski tou inn pas korek? Eski tou inn pas bien? Tou inn pas tre bien. Kouma zot kone, Lalians Nasional inn prezant se 60 kandida yer. E azordi, se le Nomination Day. Avek mo de kamarad, Jean-Claude ek Patrice, avek nou lekip, nou finn vinn isi dan Renganaden Seeneevassen pou anrezistre nou trwa kandidatir. Mo ena leplezir anons zot ki nou trwa kandidatir finn aksepte. E kouma zot kapav trouve, nou dan enn team spirit, dan enn lespri dinite, de travay, e nou pou travay d'arrache-pied ziska 7 novam, 18 er. Vous êtes le seul néophyte des trois. Donc là, et de surcroît, c'est circonscription ou papa. Ki anim ou kan aprann ki ou ena sifraz dan sa sirkonskripsion? Bon, ena enn lien emosionel bien for avek la sirkonskripsion nimero 1. Kouma zot kone, mo papa finn depite de la sirkonskripsion pandan 14 an. E efektivman, parmi nou trwa, se mwa ki pe prezant mwa devan lelektora pou la premier fwa. Me zisteman, mo ena lasans ki mo ena de kamarad, de kolistie, ki zot ena lexperyans parlmanter e politik osi. E nou pe share zisteman lexperyans, lazenes e lezide dan le bien de la sirkonskripsion nimero 1. Ki zot proze pou nimero 1? Li ankor tro to, hein, pou le proze. Donk, enn proze, normalman, mo rapel kan nou ti prosed avek Bertho David alepok, le per de Fabrice azordi. Alor, nou ti koumans par met an plas enn plan kinkenal pou la sirkonskripsion, lor lakel nou travay e ki ena amenn bann rezilta ki zot kone, ki se pa le moman pou nou parl la. Me mwa, mo ti kontan dir ki se matin, mo not agreableman ki ena enn lantouziasm extraordiner parmi lekip dan nimero 1, e sa ki donn nou enn lasirans dan travay ki nou pe fer. Donk, la, linite i e. Donk, pou nou, nou pe donn garanti d'enn viktwar de 3-0 pou Lalians Nasional isi dan la sirkonskripsion. Patrice Ramon, ale, nou tre konfian. Patrice Ramon, se deziem fwa ou poz kandida. E kouma ou pe santi ou la? Donk, mo ti anvi petet retourn an aryer kot ou demande ki proze nou ena. Donk, deza, mo depite pandan 5 an dan la sirkonskripsion. Azordi, mo trouv mo bien kontan ki mo ena de kolistie, donk mo pou nepli orfelin. E le proze prinsipal pou mwa, se de la kontinite e osi ki nou ramenn nou lekip a enn proksimite de tre pros de tou nou bann elektora, de nou manda. Donk, nou pou kontign travay ki nou koumanse e nou pou profin li, nou pou amelior li. Donk, vreman, azordi, sa fer pli plezir, se ki azordi, mo retrouv mwa dan enn lekip. Olie pandan 5 an, mo ti tousel, nou ena madam Selvon ki ti nepli la, Alain Ron ki ti nepli la. Donk, pou mwa, azordi, se kouma mo kamarad Fabrice inn dir, nou pe evre avek enn lespri lekip. Donk, nou pou kontign dan sa sans la e nou pou amenn sa politik de proksimite la ki vreman pou amenn le vre sanzman dan la sirkonskripsion. Eski ou pans pou vinn lopozision? Non, pou se pa premie, deziem, trwaziem ki konte. Donk, seki konte, se ki nou an lekip, ki, kouma Jean-Claude inn dir, avek lekip, nou amenn viktwar 3-0 dan nimero 1. Se an travay an ekip ki nou reisi. Sel, nou pa kapav al pli lwin. Mersi. Mersi. Jean-Claude Barbier, petet, se dan nimero 1, pa antan ki Mov, kouma sa fer, kouma eski ou viv sa la? Mwa, mo ena enn mision dan mo lavi depi mo ena, pou la premie fwa ki mo ti eli, se te an 1982 kom konseye minisipal a Port-Louis. E depi, mo plennman angaze dan enn mision sosial e dan enn mision pou konbat lapovrete, dan enn mision pou konbat tou bann prekarite ki mo'nn viv, mwa, personelman, kouma enn zanfan ki ne dan enn fobour de la kapital. Donk, se sa ki touzour anim mwa, ki touzour pous mwa e ki touzour interpel mwa dan seki mo responsabilite kouma enn sitwayin, me osi seki pous mwa osi a pran bann responsabilite politik. Donk, pou mwa, se enn kontinite de tousala, e de sa, mwa, li pa ale avek kwa ki se swa, mem san personn, mo le dir mem la, mo ere ki mo dan lekip, ki nou epouz enn filozofi komin, me mwa, ou mem personelman, toulezour, dan mo lavi de toulezour, mo fer mwa enn devwar, hein, travay dan sa sans la, se sa ki touzour anim mwa, e se sa ki fer seki Jean-Claude Barbier ete azordi. Donk, se pa le parti, se pa Lalians. Donk, mwa, mo ena enn konviksion, e azordi, mo santi ki otour de mwa, mo ena enn lekip ki partaz sa konviksion la, avek ki mo kapav travay pou ki lepei an profit de tou sa bann, mo kapav dir, bann bon lintansion ki mo kapav konstate otour sa lekip ki mo santi touzour an mwa. Ok, mersi.